Gyda ni fel cyngor cymuned Llansan Ffraer, wiriad gyda'r Eisteddfod i, um, i gynnig safle yn y cymuned ni ar gyfer y Eisteddfod Ceredigion 2020. Ar ôl pendrymu a meddwl, nes i gynnig ffarm y Morfa Mawr, sy'n 500 o gyfeiriau, maen nhw'n dod o top y Morfa lawr i'r traeth. Trunk Road y Paseibo, 20 milltir o'r hysbryd Aberystwyth, 20 milltir o'r lock-up yn Aberystwyth os oes eich cael hwnnw. So mae'n hollol gyfleus i bawb. Wrth gwrs, coleg sy'n berchen Morfa, mae fyny iddyn nhw, a maen nhw fel coleg yn ei Eibers, maen nhw yn y busnes dysgu, a mae'n siŵr bod nhw'n dim ond rhy barod i rhoi y safle i'r Eisteddfod oherwydd bod nhw'n credu yn y pethau a datblygu gwybodaeth. Wel, i weid y gwir, os neb yn gwybod dim yn byty o fe, dim siarad wedi bod oddi ar ni. A bod hollol onest, sy'n ni'n meddwl, bydde croeso iawn wrthos ma fe, diolch yn rhoi bobl allan o sync am hiroedd. So, sy'n ni'n meddwl, ddim problem o gwbl, bydd pawb yn falch iawn cael Eisteddfod mor agos. O, mae lot o bobl i gael yn yr ardal yn cystadlu yn y bethau. A fel pob ardal arall yn Ceredigion a Chymru, hanner i ni nawr yn dyfe. Ond mae'r Saeson sydd gyda ni, bobl dŵad sydd gyda ni, eitha gefnogol i bob peth. So, sy'n ni'n meddwl bod dim un problem o gwbl fyny.